kutsiramanda ote usimela mchuna mchele abasongwana patcheze zawo usimela bana mchuna mchele abamzunga songwana jirizo nizo zinaba kustoka nanga liko kutsiramanda ote patcheze zindi bazamzima kutsiramanda ote ni gloise la bwimbele nanga nipandele na zikope kojenda ndo zita bazimba Jesu ndo kubiosikale amen Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Kutoma likoliwa kibizo batuweza koma labuna labutani kanamusi likoliwa kibizo ni mzimu kaba teze udatu ushikapanda mzimu watu litwaro daratipakeza haleluya rojena kibele wata mzimu mwana mkazi zale mwana arobo dala wafundi arobo dala mwangutu wera radela ili mchizi wa Yesu Kristo amen amen ndiba zia sikurane yo toma ini mwana ngoja zon aidive ndia urabeisa ubera panda ivangeli amen basi rota zon urabeisa zori bushiro usaferi bushike ngahapa nanga haje batu badizori una ukizwa utakula zi amen ya ubiri ya arabeisa obasya bosinya singa sotale Amen. Koula, lozana tu. Wali wanaona abafana kitu. Batika ameni, itaduli kopa. Iba kuona ngatu kwa zote au tera kwa mocha. Wala hapa unani wajezoni batu bali kwa zipa hapa zipa doroni. Wakati sema dori ukala kama babili kaje hii. Bau mali kwa tumatima. Batu mbara zezo ndio tukatumaliza. Kuikarura fundi bakono barabelisa ina la casa do tuba. Nazori kuchiri na ripoto de yako tutanga kuchipera pasanga chipera. Batu kama togomerera na babo kamaruba na zigombi zamadi. Ngori mwana zichitu kunga luta. Ako tubula ko giti mwatu gitu sa tubula kunga luta. Mara ara bigwa au togomera tokandi bazo. Diaba masih kabel. Dia bana awalnya kabel. Lalu dia bana mana kalua. Lalu wao wadu ala masih na togomera mana. Gala dola pate kete. Dia tuan ala bata ibar. Itu orang sama kami hote. Kali togomera jarata. Ala huda bana mewa mtunga jena kawo. Latiko baba joba zezo ni maraba abanga zwani kangene bazozwana ngayiteki ino kodibona awula mshuboti ya maraba haike kali ndiba zeya kila utogwa imweteli ari la verse bakuti bashwa na mtawa haleluya amen ari la verse natata chabo bakuti bakutama na mtawa haleluya amen ikita bora dira ikita benta bokoti ashikutima ostola mapostola Gevana bakoya charoni. Luka 1 verse 80. Amechina mzima sachikoni. amen Amen. Nishango fadideri utamafumba. Atagaleli uru. Inera dobala watuwa. Urina mushire bebera muchichi. Narikita mudana watapita. Nasigasana domudiwa. To asi echi. Idawana dushele putelwanga muyana.
Amen. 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 Chapter 5 verse 14. Inini chedza chashango. Mundure katava aukonu zumbama. Amen. John 3 verse 16. For God so only loved the world that he gave his only begotten Son, that should not believe in him, should not punish, but have everlasting life. Amen. Psalm 190 verse 1. Mbonyalola mato ndibone mazangare kaiu. Amen. Psalm 121. Ndolile zamatongo ngatsaba amfarisa udovanga ufarisa maufaeo. Amen. Psalm 23. Yehova ndimulisa wanga atingashayi chitu undadza mafoni avudzi ungisa madini awe unetulusa mweya wanga. Matthew 5 verse 14. Matthew 5 verse 14. Amen. Matthew 5 verse 14. Imini chedza chashango mudhi uri ntatava ukonu zumbama. John 1 verse 3. Zote zova oninga enu. Uno auna na chitiche chisive oninga enu. Make level verse 22. Ivana rutelo tena mzimu. Merero 3. Mwanaka usagale kuja yanga. Nduri yayo kugendera. Amen. Ya mwananga. Luka 1 verse 37. Nga uri auna muzimu chitu chine asachikona. Amen. Good. Amen. Hallelujah. Amen. Psalm 12 verse 40. Domuchiza ngoda mna mate. Dombudisa ngozi zina langu. Psalm 1. Yes. Amen. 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 Like assassin. Psalm 1:22. Ditomu kudisa ngoro nyambate. Yehova anezabankanezao irana balonani farasta unapire utakuwa undamure tomora pfuma utangane na vantobora ambana mbirianga uri ndinendurera shonisa avo vane vazima vuchiro avo uvalise thoni avo vane varangana umtungu pasi vaumise voshoni avange mungu wowaronga duku murumwa wa Yehova ngavapandeni ndira yavo ngave yasisi na zvipazi murumwa wa Yehova ngavatoboni vontenga mambure ndisina murandu vombiyera kuda ndisina murandu. Amen.
chimbiro ulaiwanga baba asafarinira yabachi asadzurina baguru anechawo takarara mulaiwa yo mulayo au era masarna donga muri wasimio mulokani amadi ano michelo ngachinga chino usawa mio mata zote zinazita siyakureka Look at 13 verse 40. Miriana kauna kachpatu malambirwa vunganungu. Mirero 3 verse 3. Wanango songwanga funzana mbirenge bulungendera zanga naruzenge zirabunjami wa na uchiwe mutona pulpezera songo tuche zambare mkroni wao utozivunga kambiro mga kato. Rangani muzimosikata tunalipasi Boa mamia mzimu kamali muzima mbori keda kachiwe on keda chambaba on muzima kale kancheza na shishi ateza chishimasiari atishmadekwani haba macheloni haba madekwani tubala urao. Robebera mwana ronewa mu Bosi bukasha dalao, oirozna lo mulaya dor, musimu muar, randalao, nemulao. Kisele 91 verse 40. Dito muchi zangaro on number 10. Dito mukudi sangari udivazna lao. Ukombiza, dito mu araba. Dinaye musi okase. Dito mukomora na muhulisa. Adipinanga wabona uchiza Baroma chapter 3 verse 1. Muyuda opambana mininga ba. Amen. Baroma 12 verse 9. Nufuna rusongo bana chimbero. Nengwani bubi. Tangarela ni zibubi. Weberu 11 verse 6. Kauri mzima takazinga sina utele. Unobaselilo mzimu cha uotele. Enendoro wa mtoto adoba na maraba. Amen. Mzima funa ngapanga. Aneka zambedi ayet. Abatu mtende usilo. Isaiah 21 verse 1. This is T. Muzima funa ngapanga. Aneka zambedi ayet. Abatu mtende usilo. Woto chila chula. Isaiah 21 verse 1. Dorera zamata ngastavan. Amfariso dovanga. Ufariso anguvayo. Vamsikalta duruna shamba. Amen. Yesaya 9 verse 5 to 6. Robebera mwana, ronewa murwa, buozi bukashadalao, o irwa zina lawe afi, muraya butoro, muzimu muhari, randaramo ne muraro, buozi yawe ndia udo ya kuli, muraro wao au ngapelika kunoni ya David, naka mbuzo wao, udo ufara au patisa ngakuvusele kwako, nanga jibu ya jinolini na liku, jana zozido itwa nga Yehova wa mabutu. Amen. Amen. Baba na mafufu musibachito zvotorali wabalicha zvembo rachatakarira Sunday school zvino drama yakuti ikozotambanga vanhu vamurana Yesu vari farere ngamanda yefuneta mangala kutano ngori una zvona zvila zvino zvadukakisavo umbelo riitambe namusi zvinotofara chikodiwa kuritendera vafunzi zvino drama yacho ikozotoma pano iyo vanhu vamurana Yesu yosandeka kamateo 27 from verse 1 kusvika magumoni 27 yose Amen. Na uri vasongomandala rina riyatanganidza vana vasakunwamba navasakunudhitaira navana kunudhisiwa vasongotanzviwa vatambapa yarekeni vatanzoudzura namafura makuru wavo vadzura vana vaselina nazvitauro uya tichapumuliwa avonofyana chamba rapiwa chamba rori agamiwa nogamiwa rikasimuli chamba rutuko dasina mubhebhi wawe karizokuwedze vana vavesandesu richichimbira varikoda yarekeni nendiyakaperesana mubadha wana ofara kurotuku makatangapa ti haungoraiwa dhana ndavana zvake raigana kumudzimukaya kana hogwariwa patoni vana vadodha vapila kuroto zvino kakuwedza vana vaite Sunday school ndikoliwa drama yacho ikozotoma pango vanhu vamurana Yesu
Amen. Ngamachaloni vochipe vahulu na vahulu ane valangana Yesu uri vamuvulaye vamuvopa vatuwa nae vamukumeza muvusi ane afi Pilato. Yudasi omuambululawo achivona zvovipela Yesu adisola avuyezeza alama setha mahumi mararu avochipe vahulu na vahulwane. Yudasi ari ndochina ndopeta mali pasina mlandu. Ridorini ndi mafungo awu. Yudasi aposa alama setha ndunkhetshwa aya adipayeya vochipe vahulu vajia alama setha vari azongofanela unewa ngauri zorenga malopa. Valangana urenga tsimu ya muvumbi wa zikhali nga alamali uri huve fhethu ha u swita vaeli. Tsimu iyo na namusika difi tsimu ya malopa. Ndi heha kunyelela zwo ambiwaho nga muprofita Yeremiya we ari vojia masetha maumararu orengo murengiwe murenga vana va Israeli varenga tsimu ya muvumi wa zikhali nga zvanga zvendalaiwa vamrenga. Hari Yesu oima panda ha muvusi amuvuzisa ari ndiwe nkosi yavayuda wobhula. Uno vochipe vahulu na vahulwane vachimuvuwelela asipindule chitu. Pilato avuya ari nao fizine vamba vachiuwelela. Yesu asipindule na fungo na litii. Na ene muvusi avuya akanuka zvinji. Muvusi ene ova ana mulayo wa upopolela mutii wa varekotoni nga vutambo. Misi iyo ova ovopa mumwe munna apirawo vango nga vuvi ane afi Baraba. Harivo kuvangana. Pilato ari nifuna ndichivopolola upiyo nifuna Baraba kana Yesu ane vari ndi Kristo. Ngauri ova achidiva zvauri vachimukumedza Yesu vova vachiitwa nga vivo. Hari ozula chizuloni chakurunoni musadzi wawo amurumera lauri mutu uyu orugawo usongomuita chiti ngondoshengera zvinji ndichimulada usiku vuno. Vochipe vahulu na vahulwane vatutuwedza vathu vari vahuwelele Baraba. Yesu avulawe. Pilato adova aamba ari nifuna ndichivopolola upiyo Baraba. Pilato ari Baraba. Pilato ari uno Yesu ane vari ndi Kristo ndidomuitani. Ngava chipambanoni. Muvusi ari uno Yesu ane vari ndi Kristo ndidomuitani. Ngavambwe tachipambanoni. Vona vasimbesa ujamba vari vati ngavambwe tachipambano. Uno Pilato achivona uri havakoni chitu achivona ujamba uchidhinana ajiya madi atamba zvanda gogo lichizvivona ari Pilato natina murandu kamutu uyu orugawo ndi mafungo anu ayo. Vanhu vose vapindura vari malapa awe kadhekarine navana vazvo Baraba ngavopolole Yesu avambwe kachipambano. Vadziyambi vavavusi vajiya Yesu vajana naye nduni yakatulu chigwada chote chamukuvanganela vamubvula nguvo vamuambadza nguvo yamadzanga varuka kare yamipfa vaiveya toni yawe valonga rutanga chandani chawe chaula vamulosha vachimugodha vati vamupfera mari vajiya rutanga vamurwa katoo zvenezvo vapedza umugodha vamubvula ila nguvo yamadzanga vamuambadza dzawe
Vamu isa nda uri avambe kachipambano. Vachiko ubai vatangana na mumwe munna wa kirene na tisimoni. Vamu kombecheza uri awere so chipambano. Vasvika petuna pigogoti. Ndi uri dzitoni dzavati. Vamuneya mukumbi wotangana nawo na ndulu. Atechera ana una. Vapedza umuvamba kachipambano vakova nguvo dzavo ngautoita madengu. Uri ukunyererezwa mbonga muprofita Yeremiya wari. Vakova nguvo dzanga, kanzi yanga vaitera madengu. Vadzula pasi vamulinda henepo. Nganthato yawe vaveya rutanga ruambawo mulandu wawo lauri. Uyu ni Yesu kosi y'abayuda. Napo ndi mbili vadzivamba naye kachipambano. Mumwe amupenya thungu achenda cha ula. Mumwe amupenya thungu achenda cha monde. Vapirawo vamusemba vadzugudza dzitoo dzavo vari. Chipe bahulu bamushoneza bena manwaro bahulwane barufane chipe vamwe ovachi vachiza uduchiza uwakundwa ararene kosi ya Israeli ngate zvino chipambandori ndiyone richidomutenda ovachi fulupera muzimu ngamuchizeya zvino arari achimufuna ngaurohamba ari ndimuro wa muzimu nadzilapo ndizovambiwawo zvipambanoni naye dzamusema ngachikati chabutano navona Yesu avizereranga ifi lihulu ari Eri, ramasavakata, mzimu wanga wamtulutererani. Vamwe voimawo henepo vachifa achiraro vari. Richard Trigo kuvidza Eliya. Mumwe wavo achimbira ayojiya dzadza aliroveya mukumbini. Alitoma karutanga amumwisa. Vamwe vari Richard rivone arari Eliya achidoda amuchidza. Mumwe wavo achimbira ayojiya dzadza aliroveya mukumbini. Alitoma karutanga amumwisa. Vamwe vari Richard rivone arari Eliya achidoda amuchidza. Yesu adova avizereranga ifi lihulu adzamu. Uno vavona mwenda wotsirawo petu uketwa uchikeruwa kubvata dhulu usvika pasi. Shango lazingine zitombo dzapanduwa zvaro zvavhureya avhuwa miviri minji yavaketwa vevavavurara vabva zvaroni vajena mudhini muketwa vavonanga vanji musi Yesu onovhuwa vafungi valavolindawo Yesu na nduna yavo vachivona muzinginyo na zothe zvalenelo dhuva vaopa zvinji valindi. Nango uyu mutu eva emura wa mzimu. Oba una vasadzi vanji vachiko laveresa vekule rivalavoteverawo Yesu vachibva Galilea vaenda vachimushumera. Ndi Maria Magadalina, mumwe ndi Maria mme wa Yakobo na Yesu, mumwe ndi mme wa varwa vasevedzera. Yosefa wa Arimatia aya aumbera mutumbu wa Yesu wa Pilato. Yosefa ajiya mutumbu auputera nga mwenda muchene auveya chaloni chiswa chokorwawo katoka. Apigulusa tombo lihulu munangoni wa chalo atuwo. Enepo oba una Maria Magadalina na Maria ula mumwevo wozula volivana na chalo
Ngalama chero tebera ula udilugisera butambo. Vochipe ba uruna ba farisei badavote apilato ba vochipe. Murena no erera zonda mzia kura watu amba kadichira ari ido tutanduketa daipata ngamaduwa mararu nizinerari raeza urichalo chirindwe uyo shike dubalamraru uri wasutu wabao basadumucha wakona ubuza baturi ofuwa bafuni majipi ayo abodopira akali Pilato ari Vali ndingebo, chimbira niori ndangaune na diva. Bone baya batangisa chalo nga balindi bakandisa tombo nga lushayo lwabo. Amen. Hallelujah. Amen.
Mabini Nichiko Anezana Pajamali Banea Bali Bari Yeso Angwavua Ovua Aobano Ovua Yeso Bafuni Pajamali Banea Bali Bari Yeso Angwavua Maria, Maria, Sangwa,
bakithi. Baba ulungileyo sishiya konke kuwe egameni likaYise lendodana likaMoya oNgcwele. Amen. Murumwa wa mudzimu wachitsa chibvatadhuru adapigulusa lilatombo munangoni wa charo adzura kavo chivume chawe chava chichinga lupenyu nguvo yawe ichena samahata varindi vatetemera vanga vafunga uopa ene vasadzivone murumwa amba navo ari inwinisongopa Kidiva zori ni tota Yesu we ababambi wa chifambalo. Haupano. Ofuwa bunga wamba. Itani nibone petu ya bora zohoni. Nikono utabanya ni uzabafunzi wabawa zoro ofuwa bafu. Unobonanu toni ranga panda nichia Galileya. Nitomubona henegei. Bona nindonibuza. Vapacharoni vakidhima nganyopo nangatakaroni huru vachireri yobudza vapfunziwa vavo hari vakadhiya vatangana naYesu amba navo ari takarani vone vasendera vafara mirenje yavo vamurosha Yesu amba navo ari nisongopa chimirani niyobudza varatu vanga niye bhaye Galileya vatombona enengeri Vasati vakadhiya vamwe vavana varindi vachena kudhini vamutsa vochipe pahulu zvote zvevazvivona vochipe pahulu vakuvangana navaurwane vavambamano vaneya varindi maninji vari ambani niri vafunziwa vavo vodha usiku vamutsva rimwe roepera arali muvuzi achizvipfa rimwe ritomufemberedza ramira kureri varindi vatanganedza mari vaita zvevafundedzva pfungwa lavo lenhelo lava murero kwavayudha kusvika namusi vafunziwa vapfumira muti vachimbira vaya Galileya vaya tavani yeyesu avaraedza
vachivona Yesu vamurosha vamwe vatimatima uno Yesu avone amba navo ari ndoni wa manda wote ngeita dhulu na pano pasi yani ante vatu vote vafunziwa ngauvarovedza dzina lako dzina la Murwa na la Muyamuketwa nivafunze uita zvote zvendariraya unobonani ndinamwe misi yote svika kupheleni halipasi. Haleluya. Haleluya. Ramubona ngalavuna vachimushengedza asina mulandu wanga nena vona rasivona chachipambano ninga lakutano asina mulandu wavo uzviviswanga navone. Haleluya. Ramubona ngamugivera acharoni vachiya varwere lamuzya vatukura vatu amba musiyakadzicira ari kutovuwa ngaudhuva lavuraro vamana kutanzi mukati ya dzimbiru dzavo rozvipfamura vauri luvharo nirwavo zvova zvichivavudza vavachiri ulamudziya ukura vatu mana vavachizvidiva mukati ya dzimbiru dzavo uri asi mudziyo ukura vatu zvine azviyamba zviyaiteya vamana kutanzi zvakuma zvori utovuwa naho pilano achiri varindingemo iyapinda ngaunena vona naho vachiya charoni naho vachiokwatisa charo naho vachioshenda dzikonkriti vavachikodzishera mana kutanzi ari ngasimuvharere ringasimuvharere zvine amba zviyakurupedzera zvifamurava uri musi achibvusa Lazaro vamaone anati obvusa Lazaro ena vachingabhairovuwa. Haleluya. vayavamurinda havizva masaole vadziyambi vatrainiwaho mara uri musi uchipfara mudzingiyo tadhuru upfima ngavafu vakwanira vagana mangasviko vachichava mudzingiyo vari vazvidiva zvaro hai mudzingiyo hauya harari anani shango lasarenda nadzitombo dzasarenda ikazva kumotovhuwa ende ikango ovhuwa. Haleluya. achimera nyasovuwaho vafumu ava vafumu akazirikhovavona uchimusisa mata yapera uchichariteveraho Maria Magadalena na Maria unamumwe vakauvona charo. Haleluya. vakasakodzavona charo vavakodzavona murena wavo vari amavabudza uri vadomva vakachipambano vadomukumedza kavaita zvipi onenga dhuva lavuraru nditovuwa. Haleluya. vadzacharoni vofara mishonga vari yapera musi vachivomuvamba avangonoita zvopereraho vari vyomudhodza mishonga. Haleluya. navava vafumakazi vavana kutanzi uri ndizvone rukwecharoni twasiyono chaya uchinga vachironi cheroni atiri vavasina kutanzi kutovhuwa vachipingate mara vari kari yecharoni vafumakazi vamihaga vagai vafumakazi vanomasiyani vakavera jeso wavo nao zvichikonda nao zvichiremera
wachi na wachipambana. Haleluya. Akakore zvibi akaropa ajene mbiruni ananepegwa mbiruni yomuna avachira vachimangara vachira vachimangara uri ndine nobvawo zviviri ndine nobva mafare kanoni atiri nikozvifamba uti avabharere verse 12 verse 11 avati meka 11 verse 11 vasatsi vakadhiya vamwe vapala valindi vajela mbiri vabudza vochipe vahulu zvote zvevazvivona vochipe vahulu vakuvangana vahulwane vavamba mano vaneya valindi malinji aingotoma namusi hayi asipesheni hayi yesu zvakare maravone vari miningano macheloni keva vafanira varindi marinji mufudzi wavo mapamasiya macheroni wamba uri mazvipi yakudhahera vakona mazvipi yakudhahera